берсем де балама, өлшеусіз нұр құйған санаға. Брат, шүкіршік бірші қарызға. Брат, қарызға берілмейді. Мына жерде жазылып тұр ғой, қарызға берілмейді деп. Брат, ертең берем, брат. Мен сізге жоқ, жоқ, жоқ. Бауырым, қарызға берілмейді. Е, қойшы. Не болды? Не? Не? Тоқташ, бауырым, не болды? Айман мамай. Шарлап жатқан қалқым бар, аймағың өзі көрмейсің. Қамазға шеп қызарымен аймазанымызды терлесің. Өзің мастаған жоқта айырлып неге сөйлесің. Қорған салдың билетті, айдой тұсаудың қарашы. Қорған салдың билетті, түкесің жақтыр ешінше. Мұның неге білмейсің. Қатым қалдың қарадан, айлыған дұшырадан. Елі сайтын ұлтап бар, айлар қатам ұрадан. Мұның неге білмейсің. Қошаман бол бауырым, енді мені көрмейсің. Бар, кетші бар, ұлы, кетші бар, арам, кетші бар, ұлы, кетші. Апа деймін, өлі жатқан кезім.